Nah itu, Pet ge. Ngapain lu, Pet? Ayo, Ge, mancing. Pantas dicariin di rumah nggak ada, ternyata di sini loh. Gue lagi ngambil jambu, bantuin si Gos nyangkut tuh sogrokannya. Kita mancing mau pakai umpan apa? Pakai cacing aja lah. Pakai cacing. Mana mau ikan makan. Anak soleh pasti pilih ibu. Klik follow jika kalian cinta dan sayang ibu. Semoga yang pilih pacar dimasukkan ke dalam api neraka, amin. Udah gitu jorok, Ge. Ya terus mau pakai umpan apa lagi? Ya udah kita beli umpan aja. Lo ya Pet yang beli. Kok gua? Gua aja baru kali ini lo mancing. Mana tahu gua. Ya lu tinggal beli aja tempat pakan ikan. Bebas ngambil yang mana, sama aja. Ya udahlah. Jangan nyalain gua ya kalau salah ya. Iya, ayo. Bang, beli itu umpan ikan. Oh iya, beli aja di situ deh. Yang itu bukan ya? Ya amat lah. Nih, ini bukan. Gas lah, langsung mancing. Dapat kayaknya gue nih. Nah. Alah, dapat ikan nila gua. Sabar, Gus. Dapatnya nila. Wih, lihat nih gue dapat apa? Wih, ganas tarikannya. Pasti bukan nila ini. Percuma lu narik kuat-kuat, Dit. Kalau dapatnya ikan kecil, nih, lihatnya gua. Alah, kayak lo nggak aja, Gong. Alah, sama aja. Ujungnya juga lo dapet ikan nila kok.